channel di Galaksi Warawira. Ini adalah boneka-bonekaku. Saya perkenalkan ya namanya ya. Dari yang pertama, ini namanya Lily. Ini namanya Pinky. Ini namanya Sky. Ini namanya siapa ini? Gak tahu. Oh iya, namanya Kitty. Ini namanya Kici. Ini namanya Angry Bird. Sama ya. Ini namanya Cimut. Ini namanya Snowball. Ini namanya Curut. Dan banyak lagi. Ya, banyak banget. Ini kelihatannya kotor banget ya, kotor. Jadi kita sekarang mau mencuci. Ore, seneng. Tapi sayangnya ada yang nggak bisa dicuci. Ya robek. Ya robeknya ini parah banget ya. Harus dijahit dulu. Harus dijahit. Ini habis dijahit rusak lagi nih pasti. Ada juga nih rasanya yang kuning. Sama ya kayak yang merah. Nah terus ini dia. Mana ya? Nah ini yang bolong. Itu. Mari kita pilih yang mau dimandikan, tapi dimandikannya di mesin cuci. Ayo yang enggak kita kita pilih yang bisa. Ini. Kalau ini enggak, soalnya robek. Kayaknya enggak ya, robek besar. Ini juga kayaknya enggak karena oh iya, ini tuh nama yang curut ini tuh enggak karena saya mandiin sendiri, enggak usah pakai mesin cuci. Ya. Nah, ini nih parah banget nih. Ada berapa ini? Ada 2 robekan. Ini aman. Ini baik banget ya yang cuci. Ini boleh cucinya. Ini mari kita ke mesin cuci. Ayo, let's go. Ini guys mesin cucinya. Ayo dibuka toyo. Itu caranya bukan dulu. Ada rambutnya. Kamu yang ngambil, jangan ngambil. Pemirsa ini sudah penuh. Aduh, aku pengen masukin. Kita masukkan sapunya, jangan diminum loh. Ada peleknya. Itu tuh. Lama kali kok tembus. Kok tembus ya? Oh, nggak tahu ya. Tembus enggak. Sekarang kita masukkan ya. Pewanginya ya. Ya, pewangi. Pewangi daunnya. Susah. Mater Levi. Kamu turun. Aku. Sakit. Tutup yuk. Sekarang kita tutup ininya, pintu. Jendela. Sekarang kita pencet power. Sekarang water levelnya sampai 4 saja. Oke. Sekarang
kita mencacikan. Terus. Wow. Mudah kan nyucinya? Ayo, kalian nyuci. Masa nggak bisa nyuci? Anak kecil aja bisa. Ini loh gampang sekali, tapi saya mudah lupa. Bawa. Sekarang kita tinggal nunggu. Ini gampang. Kalau nanti dengar musik berarti sudah selesai. Sekarang kita main dulu. Ini sudah mengeringkan teman-teman. Wow, sudah mengeringkan. Pusing nggak? Pusing nggak kalian? Pasti pusing ya. Kenapa? Ini ada tangan aku. Oke guys, ini udah selesai. Yuk kita ambil si kecil ini. Ya kita. Waktunya jemur. Ayo dijemur. Agak sedikit basah. Nah. Ayo kita mencuci lagi yuk. Ini aja mau mati, enak banget. Wah. Video saya cuci-cuci, jangan lupa like, comment, share, and subscribe, dan jangan lupa mencuci loh, adik kecil aja bisa. Bye bye.